Sebelum menonton video ini, jangan lupa tekan tombol subscribe, nyalakan loncengnya biar tambah idohoy. Oke, mantap. When I'm with you, I am able to keep pushing my limits and all the drive that I have. Well, I'm going the distance with you. I didn't know what. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman subscriber dimanapun anda berada. Saya ucapkan selamat hari raya, mohon maaf lahir batin. Ini cukup lama tak upload. Selamat hari raya para master sifu. Dan di video kali ini kita akan korek sini ya. Tadi saya cari manhole sudah jumpa. Lepas itu saya akan korek satu pasang pipe sini, cuit. Nah, ke bawah manhole, ke bawah longkang nih, cute. Oke bosku, kita lanjut dulu. Salam satu hobi, mantap. Toret. Ini sekarang kita pakai BMW ini, BMW. Pelan-pelan saja bosku. Ini sudah berapa hari kita cuti lagi, sekarang baru start ini, belum pump grease. Dan buat teman-teman jangan salah fokus kepada sub depan tuh, pakai kaki perancah bosku. Dikarenakan itu saya pakai satu kaki setengah bucket, tukar satu kaki itu sub tak boleh masuk. Itu lubang satu kaki banyak kecil. Lepas tu toke cakap mau hantar lagi, daripada tunggu kita ambil kaki perancah, cucuk boleh kerja. Okey bosku, salam. Aduh, lanjut, mantap.
Oke pemirsa, teman-teman operator dimanapun anda berada, ini sudah siap. Ini sudah siap ya. Satu pipe dia. Lepas tu ini kepala cakap mau korek lagi tu manhole sana, pergi sebelah kanan sini. Oke lanjut. Oke teman-teman, ini dari, maaf ya, dari awal saya tidak merekam dikarenakan terlupa. Ini ya, sana satu sudah pasang pipe ya. Di sini lagi satu straight pergi belakang. Ini pipe lampu juga sama, pipe kabel lampu tepi jalan bosku. Oke bosku, kita lanjut. Ini pun sama, dia crossing nih, bawah longkang juga masuk ini dalam satu hobi. Mantap bosku, belah bijak swing nih. Nah, dan biasa kalau crossing nih harus dibutuhkan kesabaran para pemirsa. Kadang yang jaga itu akan cuek-cuek tangannya kayak gini-gini, maju sedikit, atas sedikit, bawah sedikit. Itu kadang akan menimbulkan getaran dalam hati itu pemirsa. Jadi salut buat para operator dimanapun anda berada ya, yang maupun operator BO. Tapi kebanyakan kalau operator BO itu mesti penyabar. Kalau tak penyabar itu ya kadang-kadang kita, ya namanya juga manusia, nanti ini kok buat ini, ayo, the best itu namanya. Betul-betul tak beraturan sudah ini bosku. Buang tanah ke kanan, ini pun kaki sebelah ya. Ini tanah tepi longkang ini tipu-tipu. Kita bagi turun itu kaki dia langsung tenggelam sudah. Ini bengkok dia tret. Di sana kita di start kan, kita start dari sana itu tak boleh langsung lurus straight ke longkang karena di sini pun longkangnya agak sengit. Jadi kita ikut kayak gini sudah kayak ular, langsung ke tepi sini. Oke para pemirsa,
Jadi buat teman-teman operator dimanapun Anda berada itu tetap semangat ya, sama-sama semangat biar tidak ada problem di antara kita. Oke bos, ini pun cukup panas untuk ini hari. Kayak kita ini bro. Oh oke teman-teman operator dimanapun Anda berada, memang kita padu lah kita kerja ini macam kaki pun sudah terjepit. Oke, sampai di sini dulu videonya. Salam satu hobi, mantap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.